show that del of r raised to n is the n into r raised to n minus 2 into r bar. Let r bar is the xi plus yj plus zk. R is the under square root x square plus y square plus z square. That is the modulus of r bar. That is the modulus of r bar is the r. R is the x square plus y square plus z square raised to half. आता r raised to n चा डेल घ्यायचा आहे म्हणजे टेकिंग n द पॉवर ऑन बोथ साइड. देन वी गेट r raised to n equal to x square plus y square plus z square. It raised to half and it raised to n is the, that is this bracket raised to half and this raised to n is the n by 2. X square plus y square plus z square bracket complete raised to n by 2. Then del of r raised to n, then del of this r raised to n. R is raised to n is the x square plus y square plus z square bracket complete raised to n by 2. And del is the I into dabba by dabba x plus j into dabba by dabba y plus k into dabba by dabba z, applying on phi x square plus y square plus z square raised to n by 2. I into dabba by dabba x of this plus j into dabba by dabba y of x square plus y square plus z square plus k into dabba by dabba z of x square plus y square plus z square raised to n by 2. I into find the partial derivative with respect to x, partial derivative with respect to y of this and partial derivative of this with respect to z. Here याचा डेरिव्हेटिव्ह काय असेल, partial derivative n by 2 into this bracket x square plus y square plus z square bracket raised to n by 2 minus 1 आणि bracketing quantityचा डेरिव्हेटिव्ह partial derivative with respect to x is the 2x आणि y square z squareचा 0 plus j into याचा डेरिव्हेटिव्ह n by 2 into this bracket raised to n by 2 minus 1 and bracketing quantityचा डेरिव्हेटिव्ह 2y plus k into याचा डेरिव्हेटिव्ह n by 2 into this bracket raised to n by 2 minus 1 and bracketing quantityचा डेरिव्हेटिव्ह 2z. These two get cancel, only remaining xi and n and x square plus y square plus z square raised to n minus 2 upon 2 plus j n y into x square plus y square plus z square raised to n minus 2 upon 2 and here is the k z and n into bracket x square plus y square plus z square raised to n minus 2 upon 2. आता x square plus y square plus z square raised to n minus 2 by 2 प्रत्येक ठिकाणी कॉमन आहे ते आपण कॉमन घेतलं x square plus y square plus z square raised to n minus 2 upon 2 आणि n सुद्धा कॉमन काढला आपण तर काय राहील ix jy and kz आणि ही क्वांटिटी काय असेल आर बार. तर वी गेट n इंटू आर बार इंटू एक्स स्क्वेअर प्लस वाय स्क्वेअर प्लस झेड स्क्वेअर रेस टू मायनस n minus 2 upon 2, that is the x square plus y square plus z square raised to half and it raised to n minus 2 आणि ह्याची व्हॅल्यू किती असेल r n बार इंटू n इंटू आर बार इंटू r raised to n minus 2. Thus n into r raised to n minus 2 into r bar. This is the scalar, this is the scalar and this is the vector. Thus we get the del of r raised to n is the n into r raised to n minus 2 into r bar. Show that del phi equal to 0 if and only if phi is a constant. If a phi is a constant means phi is a constant term. Then dabba phi by dabba x, dabba phi by dabba y and dabba phi by dabba z काय असतील. phi जर कॉन्स्टंट असेल तर त्याचा डेरिव्हेटिव्ह विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, पार्शियल डेरिव्हेटिव्ह विथ रिस्पेक्ट टू वाय, पार्शियल डेरिव्हेटिव्ह विथ रिस्पेक्ट टू झेड, ऑल ऑर झेडो. बट डेल फाय किती असतं आय इंटू dabba by dabba x प्लस जे इंटू dabba phi by dabba y प्लस के इंटू dabba phi by dabba z. बट dabba phi by dabba x, dabba phi by dabba y and dabba phi by dabba z are the 0, 0 as a phi is a constant. Then we get del phi equal to 0.
del phi. If phi is a constant, then we arrive at a del phi equal to 0. Conversely, if we get del phi equal to 0, then show that phi is a constant. Del phi is the I into dabba phi by dabba x plus j into dabba phi by dabba y plus k into dabba phi by dabba z equal to 0. This LHS equal to 0 means this and this must be 0. Dabba phi by dabba x is 0, dabba phi by dabba y is 0, dabba phi by dabba z is 0 means phi is a first derivative is 0 means phi is a constant. Thus we arrive del phi equal to 0, which implies phi is a constant. Thus conversely, del phi equal to 0 when only phi is a constant. Properties of gradient. Del of phi plus phi and psi are the scalar point function. Then we get then del of phi plus psi is the del of phi plus del of psi. Second property, del of phi into psi is the इथं UV रूल जसं डेरिव्हेटिव्ह वापरतो तसं डेल ऑपरेटर आहे. फाय ॲज इट इज आणि डेल ऑफ साय प्लस साय ॲज इट इज डेल ऑफ फाय. आणि डेल ऑफ फाय बाय साय इथं जसं डेरिव्हेटिव्ह ऑफ यू बाय व्हीचं रूल वापरतो तसं साय ॲज इट इज डेल ऑफ फाय मायनस फाय ॲज इट इज डेल ऑफ साय अपॉन साय स्क्वेअर. आता कंपोजिट फंक्शन सारखं रूल आहे. डेल ऑफ एफ ऑफ फाय, डेल ऑफ एफ ऑफ फाय मीन्स with respect f dash of phi into del of phi. Phi is the scalar. F dash of phi scalar f dash of phi into del of phi. Geometrical interpretation of del phi. Del phi is perpendicular to dr bar which is lies in the tangent plane, that is del phi is normal to the surface phi of xyz equal to c. Directional derivative. Resolved part of del phi in the direction of a given unit vector is called the directional derivative of phi in the given direction. Directional derivative of phi is in the direction of vector a bar is the directional derivative of phi means del phi and is scalar product with a bar upon mod of a bar, where a bar we want directional derivative in the direction of this vector, this unit vector. Find the unit vector normal to the surface. We know the del phi is a normal to the surface phi of xyz equal to c. Here phi is the, that is the surface is the x y cube and z square equal to -4, and del phi, del is this and phi is the x y cube z square. I into dabba by dabba x plus j into dabba by dabba y plus k into dabba by dabba z, applying on x y cube z square. I into partial derivative of this plus j into partial derivative with respect to y of this plus k into partial derivative of this with respect to z. याचा पार्शियल डेरिव्हेटिव्ह विथ रिस्पेक्ट टू एक्सचा 1 म्हणजे आय इंटू वाय क्यूब झेड स्क्वेअर प्लस जे इंटू 3xy स्क्वेअर झेड स्क्वेअर प्लस के इंटू 2xy क्यूब झेड, and we get y cube z square I plus 3xy square z square j plus 2xy cube z k. Now we want at -1 and 2 at this point, -1 and 2. X is the -1, y is the -1, z is the 2. Y is the -1 cube and 2 square into I plus 3 into -1 square and 2 square into j plus 2 into -1 cube into 2 into k. This is the -4i plus minus 12j, and here is the minus plus 4k. Thus we get del phi -4i minus 12j plus 4k at -1 and 2. This is the del phi.
Now we want this directional derivative in the unit vector in the normal to the surface. हा युनिट वेक्टर नॉर्मल टू द सरफेस काय असेल, डेल फाय अपॉन ग्रॅडियंट ऑफ मॉड्युलस ऑफ डेल फाय. डेल फाय ॲज इट इज 4i मायनस 12j प्लस 4k. याचं युनिट वेक्टरमध्ये जर काढायचं असेल तर त्याच्या मॉड्युलसनं याला डिवाईड करू. अंडर स्क्वेअर रूट 4चं मायनस 4चं 16 मायनस 12चा 144 4चा 16 and here is the we taking minus 4 common, we get I plus 3j plus 1k upon under square root 176, that is minus 4 into I plus 3j plus k. 176 the 11 into 16, that is 16 square root 4 minus 4 upon 4 into I plus 3j plus k upon under square root 11. this 4 get cancel, minus आत पाठवले minus I minus 3j minus k upon under square root of 11. Thus we get the unit vector normal to the surface at -1 and 2. Find the directional derivative of phi, that is xy square plus yz cube at the point 2, -1, 1 in the direction of vector I plus 2j plus 2k. Phi is the xy square yz cube. Del phi is the del is this and phi means del phi is the I into dabba phi by dabba x plus j into dabba phi by dabba f plus k into dabba phi by dabba z. Here is the phi is the xy square yz cube. I into d by dx of xy square plus yz cube plus j into partial derivative of this phi with respect to y plus k into dabba by dabba z of xy square plus yz cube. आता याचा पार्शियल डेरिव्हेटिव्ह विथ रिस्पेक्ट टू एक्सचा 1 दॅट इज द वाय स्क्वेअर आणि इथं ॲबसेंट असल्यामुळं वाय स्क्वेअर आय प्लस जे विथ रिस्पेक्ट टू वाय मीन्स वाय स्क्वेअरचा 2y 2xy आणि इथं वायचा 1 झेड प्लस झेड क्यूब ब्रॅकेट कंप्लीट प्लस के विथ रिस्पेक्ट टू झेड इथं झेड ॲबसेंट असल्यामुळं 0 इथं 3z स्क्वेअर 3yz स्क्वेअर. वी गेट आय इंटू वाय स्क्वेअर जे इंटू ब्रॅकेट 2xy plus z cube plus k into 3yz square. We want at the point 2, -1 and 1. Y is the -1 bracket square plus j into 2, x is the 2, y is the -1 plus z is the 1 and it raised to 3 plus k into 3, y is the -1 into z is the 1 square. Minus plus I 4 minus 4 plus 1 that is the minus 3j and here is the minus 3k. Thus we get del of x y square plus y z cube is the I minus 3j minus this which is the directional derivative, and we want the directional derivative in the direction of I plus 2j plus 2k. तो formula in the direction of this means del phi equal to in scalar product with a bar upon modulus of a bar. Del phi that is the and a bar is the I plus 2j plus 2k आणि याचा मॉड्युलस अंडर स्क्वेअर रूट आयचा कोइफिशियंट 1 स्क्वेअर प्लस जेचा 2 स्क्वेअर प्लस केचा 2 स्क्वेअर मीन्स I plus 2j plus 2k upon 1 plus 4 that is the 9 square root of 9 and here I minus 3j minus 3k. Directional derivative in the direction of I plus 2j plus 2k is the I into minus 3j minus 3k scalar product with I plus 2j plus 2k upon this. ह्या दोघांचं स्केलर प्रोडक्ट काय होईल 1 into 1 1 plus minus 3 into 2 plus minus 3 into 2 upon square root of 9 that is 3. Here is the 1 minus 6 1 minus 12 that is the minus 11 by 3. ठीक है. The directional derivative of phi in the direction of phi
in the direction of I plus 2j plus 2k is the minus 11 by 3. Next example, find the directional derivative of phi of xyz is the phi of xyz is the x square into yz plus 4x z square at 1 minus 2 1 in the direction of 2y minus j and minus 2k. Del phi is the del is this and phi is this. Del phi I into d dabba x of this plus j into dabba y of this and k into dabba z of x square yz plus 4x z square. आता याचा पार्शियल डेरिव्हेटिव्ह विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इज द 2xyz प्लस 4z स्क्वेअर ब्रॅकेट कंप्लीट प्लस जे याचा विथ रिस्पेक्ट टू वायचा 1x स्क्वेअर झेड प्लस 4z स्क्वेअर नाही वाय ॲबसेंट असल्यामुळे एवढंच येईल एक्स स्क्वेअर झेड ब्रॅकेट कंप्लीट प्लस के विथ रिस्पेक्ट टू झेड एक्स स्क्वेअर वाय प्लस 2 8xz. ठीक आहे, हा डेल फाय आला. त्यानंतर डेल फाय काय आय इंटू 2xyz प्लस 4z स्क्वेअर प्लस जे इंटू एक्स स्क्वेअर झेड प्लस के इंटू एक्स स्क्वेअर वाय प्लस 8xz. आता आपल्याला हा जनरल झाला. ॲट पॉईंट 1 -2 आणि 1ला काढायचं आहे. वेन x इक्वल टू 1 y इक्वल टू -2 आणि z इक्वल टू 1. आय इंटू 2 इंटू एक्स इज द 1 y इज द -2 and z is the 1 plus 4 1 square 4 into 1 square plus j into x is the 1 square z is the 1 plus k into 1 square y is the -2 plus 8 1 1 -4 plus 4 j into 1 and here is the -2 plus 8 that is the minus plus 6. Thus 0i plus j plus 6k. Thus we get del pi is the 0i plus j plus 6k. Unit vector in the direction of 2i minus j minus 2k is the काय असेल याच हा जर समजा ए म्हटला त्याचं युनिट वेक्टर काय असेल ए बार अपॉन मॉड्युलस ऑफ ए बार. हा ए आणि त्याचा मॉड्युलस म्हणजे स्क्वेअर रूट अंडर स्क्वेअर रूट कोइफिशियंट ऑफ आय जे आणि केचं त्याचं स्क्वेअरची ॲडिशन 2 स्क्वेअर -1 स्क्वेअर आणि -2 स्क्वेअर 2y minus j minus 2k upon 4 plus 1 plus 4 2y minus j minus 2k is the under square root 9 that is under square root of 9 is the 3. Thus we get 2y minus j minus 2k upon 3 that is 2 by 3 into I minus 2 by 1 by 3j minus 2 by 3k. This is the in the unit vector direction of unit vector. We want directional derivative in the direction of this means the scalar product of this del phi and a bar. Del phi is the 0i plus j plus 6k and unit vector is the 2 by 3 into j minus 1/3 j minus 2/3 k. 0 into 2 by 3 plus 1 into minus 1 by 3 plus 6 into minus 2 by 3 ह्या दोन वेक्टरचा आपण स्केलर प्रोडक्ट घेतो. 0 ह्याचा -1/3 आणि ह्याचा 3 1 and 2 that is the -4 minus 1/3 -4 is the 4 into 3 12 -12 minus 13/3 is the directional derivative of this phi in the direction of 2i minus j minus 2k is the -13/3. इथं थांबू.